tro yn bell yn ôl digwyddodd hyn. Wow, Betsy! Jemima! Rhyw Bob! Dewch neu fydda ni'n hwyr eto flwyddyn yma! Dad yn went ta. Gyda dy Defyn di meddwl? O, go on ta. A sôn am adar, lle ti di bod y gloman? Ta, wad e wtlan ddim gyda ddigon amser gyda maes, na does? Be sy'n feddwl digon amser? Dwi'n eisiau methu'r cadeirio a dwi'n angen stopio am betrol. Be ydy petrol, Dad? Caegeg. Brosiwch pawb, peidiwch o drysau yn y cefn. Ti'n mynd cael dod mewn heb password. Beth yw'r password? Brocoli! O'na, bara menyn! O ie, der y mewn. O, ffiw. Helo a croeso i'r seremoni y gadeirio yn y flwyddyn 193762.5325. Ac yn cystadlu heddiw yma yn y gornel goch, holl ffordd y Pont Pandi, Sam Fire, ac ein ffefryn ni, holl ffordd o McDonald's Llanelli yn y gornel glas, May the Big Mac Mac! Reit, gornes lan. Cadwch yr englynion yn fyr a cofiwch, dim oedd mynd yn wynaf. Oh yeah, let's do this. Willet! Willet, au! Aw, dyna ma ti. Ac yr enillydd ydy May the Big Mac Mac. Ac enillydd y gadar flwyddyn yma di May the Big Mac Mac, llon gyfarchiadau efo. Ystyddau y bardd yn hed yr Eisteddfod.